Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekkogi carana molai nomoro dua, rialai pakkakkasa, iyatu pakkakkasa asukkurukengnge. Tasukkuru narekko engkaki nakenna pappenyameng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, tujunna ketubbai, iyatu pakkakkasa atau alat yang engka ripake sarekkuammengngi weddikki salama, salama lino makkoto salama akhirat. Pakkakkasa nomor siddi itu asabbarakeng narekko natujuki pappasussa. Yang kedua, pakkakkasa asukkurukeng narekko natujuki pappenyameng. Naripake na duai pakkakkasa, naripake na duai ala sarekkuammengngi naengka wedding bola manguju ri esso ri Puang Allah Ta'ala.